Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Uba Adelbert Nongrum Obadeu MLA jong ka Khon Hanyo Trap National Awakening Movement, ka sngi ba ar jong ka khat sao tarik ubanai jelleu arajar arpo ar, ula ong baka jing penbana jong udang shen ban lek penyasok bat ke parti BJP tangla da ka sarkar India ka kaloi ban pentrai kam no mardor ya ke airline permit bat ban penbet ya uput usam hapdeng ke jilla Meghalaya bat ke jilla Assam. Haka jing ya keren bat kilat pathai khubor uba Adelbert ula ong lada ka sarkar India ka kaloi ban pentrai kam ya ke airline permit tang deki minit haka jilla Manipur henrai balai kimla ban weng ya ka jing ya ka jiaput namar bakadei ka parlimen ka badonnya ka bor. Tiani kindia sengi gidon gijing mi khubor haban join BJP aku akan kut yang jemut perkhat. Ika government of India ka pentrikam immediately ya ka boundary but ya ka ILP. Tinggal ikan berkihe apo Delhi. Balik kimla. Lada kila ban pendu ya ka Jammu Kashmir. Tang split second. Daka article 370. Balik kimla ru ban solve your boundary. Namar kadi ke parliament ke ban create ke state ani kadi ke parliament ru ke ban abolish ya ke state. Tika baru abri ke ILP ru mau beli mla. Ada ke Manipur batang si second. Pila pentrikam beli pun Meghalaya mla. Da pila ni artali ngan rung BJP. Ri mla ngan ne be bakhanam ngan teri borba na ke banta. Marwanra ya ke jengkala. Ringkat bat kani ke jeng terwah ke jengi ke bapak kendap bagi kenhon ke jongki ken subah. Wan hani kesengi warum sim bang pentip lembah khobor lembah press hendai sim kan dikum ka official hak kan ka unofficial hendai sim kan dikum ka official notice ka bang pentip lembah ka press media bang its camp penum kantai ni ke jikar pa ka barit ke jengi bang ikwa na bat penkut no ngitip tang ni koi baka jingsuk minum la ban wat nginda be sisi minum la ban larangi wat sisi minum la ban yo jingsuk di hal dia ka baki ong rakti nong way but there's no way to find peace. Peace is the way.